Амма улууһун устун айаммыт түмүктүүр сэһэргэһиитэ номоххо киирбит ытык дьонун, итиэннэ улуус саамай улахан түһүлгэтин Олоҥхо ыһыаҕын тула буолла. Ыһыах концепциятын суруйсубут, элбэҕи ааҕар, ырытар, толкуйдуур омук тылын учуутала идэлээх, Ситэри диэн псевдонимнаах Клара Романовна Кириллина олоҥхоһут курдук күүһүн-сэниэтин ыспакка биир тэҥник аргыый кэпсээн киирэн барда. Төрөөбүт төрүт түөлбэтиттэн саҕалаан олоҥхо нөҥүө аан дойду кыһалҕаларыгар тиийэ санаабыт санаатын, тобулбут толкуйун үллэстэн, кини эйгэтигэр киирэн бириэмэбит бүппүтүн билбэккэ да хааллыбыт. Эн эмиэ истэн сэргэҕэлээ, көрөн дуоһуй дуу, күндү көрөөччүм. Мин төрөөбүт дойдум Сулҕаччы нэһилиэк. Наһаа элбэх историялаах. Амма улууһун бастакы кулубата Батурускай улуустан арааран ылбыт Эрэһээнскэй кулуба сир ортото диэн улуус киинэ оҥоро сатаабыт эбит. Сулҕаччыга ыллаҕына таҥара дьиэтэ баар. Ол таҥара дьиэтэ оскуолалаах. Ол иһин ол оскуолаҕа үөрэнэн элбэх үөрэхтээх киһи баар. Уонна Чурапчыны кытта урукку Баатырускай улуус бары биир буоламмыт. Ити Мындаҕаайы Одьулуун таҥара дьиэтэ оһох улахан билиҥҥи бөһүөлэктэр бары хаччыга үөрэммиттэр. Холобура, Павел Пинигин аҕата эҥин. Ефимовтар диэн Одьулуун краеведтара эҥин. Церковнай приходской школа аҕабыыты Носов уола Михаил Михайлович Носов. Михаил Михайлович Носов альбомугар эскиһэ баар. Революция кэмигэр куолакалын суулларан түһэрэн бараннар уоттаабыттар. Ол уоттаабыттар оттон дьон куттаммыттара буолуо. Куттанан ааннарын хатанан бар олорбуттар диэн кэпсииллэр этэ оҕо иһиттэхпинэ уонна куолакалы уулларан түһэрбиттэригэр уопсайынан куттанан олох хөрүһэп буолбуттар. Ол куолакал ханна барбыта биллибэт. Иннинэн кэнники элбэх баай нэһилиэк сааһырбыт дьоно холобура мин төрөппүттэрим пенсия тахсалларыгар докумуон төрөөбүттэрин туһунан докумуоннанар эҥин олох бартамайан хаалбыт. Рязанский кулуба буоллаҕына туох буоллаа дии государственный мышлениелаах киһи таҥара дьиэлээх буолла оскуолалаах буолла да кэм хайдыылаах диэн онно били земство эҥин үөдүйбүтүн кыра туох эрэ самоуправлениены биэрбиттэрин кэннэ оскуоланы онно туттарбыт өссө балыыһа туттарбыт ол балыыһаны эмиэ советскай былаас буолбутугар кэлэннэр көтүрэн илдьэ барбыттар ол көтүрэн илдьэ барбыттара Мындаҕаайыга турар хаҥа таас балыыһалара киирэр балыыһа буолан турбута Иннокентий Паисевич Михайлов Харачаас прорабтаан туттарбыт сөп. Кинилэр буоллаҕына бу революция буолуон иннинэ табаарыстыылар эбит. Кулуба уонна Харачаан. Кини буоллаҕына тутуу маастара, мас ууһа олох биллэр киһи эбит. Маһы кэрдэргэ, таҥастыырга, тутан таһаарарга чугас эргин суох ыҥырыыга сылдьар маастар эбит. Инньэ гынан уонна билиилээх баай кыра үөрэхтээх, тыл-өс улахан дьону тылыгар киллэримтиэ буолан олох соратник курдук дьиҥинэ сылдьыбыт. Кини гражданскай сэрии геройа буолбутун эрэ билэбит уонна кини туһунан били Ойуунускай хоһоонун эрэ билэбит дии. Уонна ким Петр Никифорович Попов диэн драма суруйааччыбыта. Туруйбут ону туруора сылдьыбыттара быһалааҕын оҕо эрдэхпинэ Ньурба театра туруорбута быһалааҕа. Иван Иванович Константинов делегат диэн киһилиин күүһү-уоҕу холбоон кыттыһан олорорго толкуй киирэн сырдык диэн коммуна тэрийэллэр. 1920 сыллаахха регистрацияламмыт эбит. Күүскүн хонуна туттар хэпкин хэбиргэлгин холбуугун. Холобура элбэх кыра оҕолоох аҥаардас дьахтар буолаҕын, оттуур ирдэххин. Онно була атыҥ да суох, оҕуһун да суох буоллаҕына ыалы кытта кыттыстаххына сиргин оттоон биэрэллэр. Кыратык уопсай туһаҕа ылаллар, ол онно үлэм барыта үлэлэнэн хаалар буоллаҕа дии. Гражданскай сэрии буолбутугар коммуна ыһыллан хаалар. Ол ыһыллыбытын кэнниттэн аны 24 сыллаахха тэҥнэбил диэн артыал тэриммиттэр. Тэҥиннэбил диэн. Онтон мөккүөр буолар, ол мөккүөр буолбутугар все-таки хаҥа тэриллибит улуус киинин абаҕаа оҥорорго диэн кэнники көһөрөллөр. Хоҕуруттан кэлэр сыылынайдар ортолоругар иҥин араһана дьоннор бааллар. Барыта үчүгэй судаарыскайдар буолбаттар эбит сөп. Ыарыы боҕотун тархаппыттар. Ону ити Рязанский дьон ыарыыга хотулларын тохтотор инниттэн закрытый стационар курдук инфекционнай балыыһа курдук тутаман дьону барытын онно иһимэн эмтэппит уонна оччотооҕу кэминэн олох комплекс эбит. Быраастар, эмчиттэр олорор квартиралаах, кухнялаах, закрытый режимҥэ киирэр кыахтаах ачахайдаах. Ити хас сыллаах дьон? Чуолкай билбэппин гына баран эмиэ сэрии буолбутугар ол балыыһаҕа ким да кыһаммат буолбут. Ону 19 сыллаахха Сафрон Кутургуин диэн кыһыл партизан ревком киһи Бачча үчүгэй дьиэни үлэлэтиэххэ наада диэн аһан иккистээн үлэлэтэ сылдьыбыт курдук. Гражданскай сэрии бүппүтүн кэннэ учууталлар олорор уопсайдара эҥин буола сылдьыбыт. Онтон ол кэлэн уот субуруускай кэлэн көһөрөн дьиэ барбыт. Аҕа дойду сэриитигэр Хахаттан бастакы военный хирург Брызгаев диэн киһи баар эбит. Ол киһи буоллаҕына соҕуруу дойдуттан көһөн кэлэн доруобуйа харыстабыл министерствотыгар үлэлээбит. Туруорсаннар Одьулуу, Мындаҕаайы, Соловьев нэһилиэгэ биһи манна нолуок бөҕө төлөөбүппүт, бэрэбинэ бөҕөтүн биһи көлөһөммүт кэлбитэ диэн үөһэнэн туруорсаннар көтүттэрэн көһөрөн илдьэн Мындаҕаайы туруорбуттар эбит. Тулҕаччыга уол Охоноһор Эһэнскэй үөһэнэн уураах таһааттаран туттарбыт оскуолата баар билигин. Чинчийэр дьонно кэлэн көрдөхтөрүнэ көннөрү кырдьыбыт эмэҕирбит эрэ. Иннеччи да барбатах олох көс көнөтө тутуллан тахсыбыт ол харачаас прорабтаан туттар муннуга көнөтө иҥинэ. Билигин галерея буолан турар. Ася Львовна Габышева тахсан салайан бэйэтэ быһаччы үлэлэһэн оҥорсубута. Онно Михаил Михайлович Носов хартыыналарын копията баар. Ити сулҕаччы туһунан сөп. Онтон Аҕа дойду сэриитигэр наһаа элбэх киһи баран өлөр. Первэйгэ киирэр оҕо суох буолар, холбоһор дьон да суох буолар. Инньэ гынан нэһилиэги эһэннэр Самарсыҥҥа холбооннор туспа нэһилиэк буолан бүтэр оскуола таһабыллан хаалар. Ол оскуола таһабыллан Самарсыҥҥа көспүтүгэр ити Христофор Максимов ырыатын анаабыт учуутала Матвей Дмитриевич Фомин диэн оҕонньор баар эбит бастакаан дэһириитин кыттыылааҕа Георгиевскай кириэс кавалера. Ол Хамарсыҥҥа бар көһөн баран учууталлыыр. Биэһин сылларга начальнай школаны аһаллар. Церковный приходской школа аҕабытын дьиэтигэр оскуолалаах этим онно начальный класска үөрэммитим. Аҕа дойду сэриитигэр элбэх паай киһи барар. Оҕолор эрэ хаалан үлэлииллэр, онно ол оҕонньоттор оҕолору батыһыннара сылдьан кирпииччэ өктөтөн, от оттотон, бурдук быстаран иҥиннээн дьэ үлэлии сылдьаннар ыйыталлар эбит. Оҕолор эһиги эһиги бүттэҕинэ улахан киһи буоллаххытына бастакы сыалгыт соруккуттугун билэҕит дуо дьэ үөрэниэхтээхпит, үчүгэй буолуохтаахпыт иҥин диэн этэллэр эбит. Ону оҕонньоттор этэллэр эбит. Ох, хааскытын туолларгыт эрэ кэргэн ылаат уонна оҕолоноот. Убайдаргыт суохтар, дэриэбинэҕэ олох киһи суох буолаары гынан оскуолабыт сабылынна диэн сөп. Инньэ гынан була Дмитрий Федосеевич аҕата Бөдөһүй Сиибиктэ диэн кыыһы кэргэн аан бастакы сэрии оҕолоруттан бастакынан 18 тылаатта кэргэннэммит эбит. Онтон дьэ сыыйа баайа кэргэннэнэн бардахтара дии. Ону билигин толкуйдаатахха эмиэ мудрай баайы толкуй эбит дии саныыгын. Сэрии хаҕана ол да буоллар ол хоргуйа сылдьалла иһин үөрэнээхтээбиттэр. Манна Аммаа киирэн үөрэнэллэр эбит. Ону биирдэ аҕам кэпсээбитэ Первый май өрөбүлэ диэн баар эбит. Кыайыы бырааһынньыга диэн буола илик буоллаҕа дии. Ону наһаа хоргуйаллар, наһаа аччыктыыллар эбит. Үөрэнэр да сэниэ суох. Ону Первый май өрөбүлүгэр хатыы бөлүһүөй быһалаах араһа мин аҕам уонна Петр Михайлович диэн киһи буоланнар, хаһыа да буоланнар Амматтан сатыы холхаччыа барбыттар дойдуларыгар. Аара баран иһэн абаҕаа хоммуттар. Уонна Аммат дойдулара киирэн иһэн көрбүттэрэ Арман алааһа диэн сиргэ били һааскы үһүгүн чугаһаан иһэр буоллаа дии. Ара көрбүтэ икки дьахтар оҕус бурҕалдьытын кэтэн бараннар бэйэлэрин саннылары сүгэн баран сир хорута сылдьаллар. Аҕам өйдөөн көрбүтэ биирдэстэрэ бэйэтин ийэтин мин эбэм үһү. Онно олорон эрэ сразу решение бүттэ үөрэнэн бүтэбин. Хатах мин итини көрө-көрө үөрэнэ сылдьыахпын диэн. Ол кэнтэн төннүбэтэхтэр, бархугастаах буолбуттар. Үрдэ историялаах нэһилиэк эбитти. Үрдэ историялаах нэһилиэк. Охоноһо Эрэһэнскэй буолла Одьулунтан бэтэрээттин бүтүннүү границалаан ылан Амма улууһун бастакы вариана 11 сыллаахха. Рязанскай туһунан туох өйдөбүл хаалбытый дьоҥҥо? Ол сулҕаччыга буоллаҕына киин улуус киинэ оҥорун диэн хонтуоралана олоро сылдьыбыт. Ону ородобуой диэн ааттаабыттар. Кулуба кинээс хонтуората турбут сири. Ородобуой Элгээнэ диэн Элгээннээх. Үчүгэй киһи этэ диэн. Ото куттанан эмиэ мээлэ хаҥарбаттар буоллаа дии. Онно Кытайга күрээбит, Дьоппуонньаҕа күрээбит уоллаах диэн диэн сибигинэһэн уора-көстө кэпсэтэллэр эбит. Кини бииргэ төрөөбүт хаһыалар даҕаны. Ону Эрэһэнскэй Степан диэн бииргэ төрөөбүт убайым дуу, быраатым дуу уола Дмитрий Степанович Рязанский диэн киһи бу Аммаҕа бастакы бааны интэриэстибит эмиэ үөрэхтээх финансист киһи репрессияттан иһин куттаммыт быһыылаах кэнники Ессентукига баран олорбута. Ол Ессентукига баран олорон баран сааһыран пенсия тахсан баран дойдутун ахтан сайын аайы кэлэн Аммаҕа биһиэхэ Сулҕаччыга сайылыыр этэ уонна биһиэхэ наар кэлэр этэ. Ону биирдэ буоллаҕына кэлэн хайылыы олордоҕуна окко киириини бэрэбиэркэлии боломуочунайдар. Биир Дьокуускайтан, биир райкомтан иин сылдьаллар хас да киһи. Аны күнүскү чэй тардан аһаппыппыт таххан Дмитрий Степанович кэпсэтэ олордоҕуна кимҥиний диэн ыйыппыттарын Рязанский Дмитрий Степановичпын диэбитигэр ол куораттан кэлбит киһи «Ээ, били Дьоппуонньаҕа күрээбит дьоннор эн аймахтарым буоллахтара дии» диэбитигэр Хитэ чэйдээбэккэ эрэ чааскытын ынтах анньамман киирэн хоһула сытынан көспүтэ. Груз курдук илдьэ сылдьаллар баһылаах. Мин одноклассницам Ноева Александра Романовна диэн ол Охоноһу Эрэхэнскэй кыыһа Өлөксөөс кыыһа Шураҕа былырыын дьиэ биэрдилэр. Били былдьаан ылбыт байдарын дуолларын компенсируйдуур реабилитациялыыр туһунан Ельцин саҕана тахсыбыт федеральный закон баар эбит онно олоҕуран. Ону Николай Архипович саҕана нэһилиэк главалара түмсэннэр первоначальный взноһун нэһилиэк главалары кыттыһан төлөөннөр. Аны ол дьиэни тутар биригээдэ, фирма. Ону мен оҕонньор юбилейынан навстречу баран биир хостоох благоустроенный квартира биэрбиттэр Александраҕа. Ол сиэнэ да? Сиэнэ, төрөппүт сиэнэ. Ол Өлөксөөс буоллаҕына кини ийэтэ ол Охоноһо Эрэһэскэй кулуба кыыһа олох эдэркээн оҕо эбит. Аҕата репрессияланарыгар Хоконнайын хитэ-туола да илигинэ Араспаанньатын түгэнник уларытаарылар саастаах баай Ноев диэн Уус Майа киһитэ кэргэн биэрбиттэр Араспаанньата уларыйа оҕустун диэннэр. Инньэ гынан кэргэн тахсан Уус Майаҕа барбыт, Эрэханскай диэн фамилия кутталлаах буолбут. Ол кэргэнэ сотору буолан өлбүт. Инньэ гынан дойдутугар төннөн киирэртэн Ноева Өлөксөөс диэн уже атын буоллаа дии. Ол Дмитрий Степанович буолан наһаа кэпсээннээх олох сир түннүгэ киһи аҕыйах кэпсээни хотугу улууска таһааттара сылдьыбыта. Сулхаччыны Амма улууһун иин ынырыктын билэр этим. Ити Москваҕа Бэс Чагда директорынан үлэлии сылдьыбыт Максимов диэн киһи чугас аймаҕа архива барыта онно хаалбыт. Олохтоох. Дьиҥнээх олохтон буолбута кэпсээбит этэ. Ону Эрэхэнскэй кулуба оскуола ду балыһа ду тутуутугар бэрэбинэ кэрдиитигэр ыаллар аайы эйиэхэ килииди бэрэбинэ аттаах оҕустаах дьоҥҥо арыый элбэхтии бэрэбинэ ыалга барыта маннык нэрээт түһэрэллэр эбит сөп. Онно ол үрдээх күстээх Таймаар диэн киһи баар эбит. Ол Таймаар диэн киһи буоллаана мас ол оскуола ду балыһа ду маһын кэрдиигэ сылдьыбыт. Баһаам элбэх бэрэбинэни хоҕотоон сууллары аҥардас сүгэнэн уонна тукатын таҥастыыр бөҕө киһи эбит үһү. Ол таймаар буоллаҕына күүһүн үрдүгэр үрдээх кэнэн көнө судургу майгылаах киһи эбит. Кыһынын буолла ыалга хамначчыттыыр эбит уонна ити биир нэһилиэк буоламмыт Одьулууҥҥа Уордаах кулуба уот ыстаарыһын диэн ыалларга гыһынан дуу сүөсүһүтүнэн да ыйдьыбыт уну дьукаах олорбуттар диэн ол кэпсээҥҥэ хоруйбут этэ Дмитрий Степанович онно Таймаар үлэтин бүтэрэн баран киирэн кыратык сынньана сыппыт, ороһооспо буолбут. Ону ол уутун быыһынан иһиттэҕинэ дьиэлээх хаһаайка этэр үһү. Ити Таймаар ойоҕо алаадьы оҥороору биһи бурдукпутуттан ылыаҕа, эрэнээрин эрэ диэбитин истибит. Кыһыйбыт аҕай уонна киэһэ аһылыгын аһаан баран утуйбута курдук буолан баран, дьон утуйбутун кэннэ түүн туран сатыы сэргэ бэскэ да сулхаччыга да барбыт сөп. Онно ол ыаллар хаһаастара баар үһү онно. Биир буут һылга итин сүгэн баран түүннэр одьулуҥҥа кытыгырас киһи сүүрэн тиийэн баһасыарда дьон туруутугар хотонугар ол үлэтиэн барбыт. Уоруйах буоллахпытына кырдьык да уоруом ээ диэн хоруйан оннук гыммыт. Онно көнө судургу майгылаах киһи кыыһырбыта туох буолар диэн хоруйбут этэ. Платон Ойуунскай кинигэтин тутан олорон дии. Уох, бу Олег Гаврильевич Сидоров кинигэтин тутан олорон. Олег Гаврильевы наһаа убастыыбын уонна хорох моментага ити көрүүлэрим сөп түбэһэллэр хөп. Ону Аммаҕа олоҥхо ыһыаҕын бэлэмнэниитигэр бэйэм доруобуйам туругун үлэлээбэккэ олорон баран баран туох көмөлөһөр баарый диэн тылламмыппар концепция оҥорорго көмөлөс диэбиттэрэ. Онно бу Олег Гаврильевич буоллаҕына бу кинигэни мин хаста да аахпытым. Оскуола үөрэнэ сылдьаҥҥа били хоһооннорун Иисус үөрэтэҕи иниин политик иҥин дии саныыбын лозунг плакат тылынан хадыр аһаран көөйөҕүн дии. Онтон мин маны ааҕан баран дьэ Ойуунскай чисто человеческий трагедиятын иин чүөбээтик өйдөөбүтүм. Онно бу Олег Гаврильевич буолаана Ойуунускай олоҥхонон дьарыктаныытын суруйан баран супер текст диэн туохтаабыт этэ. Ол иһин мантан идея бар. Амма улуһугар буоларыгар олоҥхону хайдах ханнык баһаарыыҥҥыга олоҕурарбыт буолла диye токкуйдаан бараммыт. Фольклор, устное народное творчество, Диин араас баһарылар бааллар дии. Ол онтон биһи булача культурный текст диэҥҥэ тохтуур эбиппит дии санаабыппыт. Онтон чинчийэн билбиппит текст диэн буоллаҕына суолтата канва сплетение диэн. Канва сплетение человеческих мыслей диэн эбит. Оччоҕо ол олоҥхо диэн буолан мысль диэппит. Биһи подходпут оннук буолбута. Оннук мысль диэн бараммыт биһиэхэ буоларынан сибээстээн республика общественноһыгар, дьонугар-сэргэтигэр ханнык өйү, ханнык посылы ыытыахпытын сөбүй диэн дөлбү толкуйдааппыт Нюргена Ивановналыын. Онно үөһэ хороҕун аһарбатахтара. Ону бу раз маны тутуһар буоллубут даҕаны да Ойуунскай буоллаҕына политикаттан наукаҕа барбыта дии. Ол барарыгар кини тоҕо Дьулуруйар Ньургун Баатыр диэн олоҥхо норуокка баарын үрдүнэн 30 киһини истэ-истэ 30 олоҥхоттон таҥан өссө биири суруйбута буолуой диэн толкуйдаабыт сөп. Бу 30 мысли холбоон биир маннык религия курдук дөрүн-дөрүн ылан ааҕа сылдьар культурный текст буолун диэбитэ буолуо дии санаабыт оннук онтон саҕалаабыппыт. Уонна олоҥхо текстын чүйдүк ааҕан бар олоҥхо ис хоһоонугар хи билигин 21-ис үйэ 2024 сыллаахха киһи тугу тутуһуон сөбө баар дуһуохту диэн холоро толкуйдаабыппыт уонна ключевой өйдөбүллэри таһаархатаабыппыт. Онно халбаҕа көйөн бартын баккын ол иһин би хаамай хаамайдары диэбиппит айы далбар көмнүө диэни булан буппут өйдөбүл быһытынан ха атаан мөҥүөн диэн үүн тэһиин диэн. Ону биһи ыһыахпыт быйылгы ыһыахпыт буоллаҕына глобальный ситуация дойдубут олоҕо дьаһаҕа эмиэ хаамай кытааппыт кэмигэр атаан мөҥүөн мөҕөрөөбүт кэмигэр буолар эбит. Дии санааппыт Ойуунскай эмиэ наар инньэ дии икки атах иирдэ аан дойду атыйахтаабы курдук айманна диэн тыллар этээччи диэбэт да уже оҕолорбут бараннар бардылар уонна хайдах буола сылдьалларын бартын билэбит. Ол олоҥхоҕо этиллэр дуу этиллибэт дуу диэн. Ону арай текст өйдөөн аахпыппыт маннык эбит. Биһиги болоро дойдубутун эбэһэт олоҥхо структуратыгар аан дойду хайда айыллыбытын кэпсииллэр дии. Уонна бастакы хэттэ аҕыс сорох олоҥхолорго уонну 12 строкаҕа наһаа үчүгэй дойду курдук этиллэн иһэн баран бүтэһигэ тиийэн атааннаах мөҥүөннээх диэн дии. Ол иһин былаана бу дойдуга хим биир конфликт куруук баар буолар эбит диэн. Онно ол атаан мөҥүөн диэн конфликт интересов эбит. Интерес сөп түбэспэт буоллаҕына миропорядок улам-улам отуора хамсаан хим биир конфликтка тириэрдэр эбит. Оччотугар буолла биһи кыра омуктар хахалар, эбээндэр, эбэҥкилэр иҥ кыра омуктар глобальный ситуацияны оҥорбот, глобальный ситуация кыайан влияйдаабат дьоннор биһи хас үйэ тухары норуот быһыытынан сохранись буолар дьылҕабыт өйбүт-санаабыт буола эбит. Ону этэр эбиттэр диэммит атаан мөҥүөн диэн дисбаланс интересов диэн быһаарбыт. Олег Гаврильевичка буоллаҕына хайаабытым статья уруйан отзывтаппыппын сөпкө өйдөөбүккүн диэбитэ. Онтон дьэ ол атаан мөҥүөн буолар орто дойдуга абааһылар уот уһута икки күс киирсэллэр. Ону конфликт бөҕө буолан эрэ диэн үөһэ тахсан ижит этэр дии сорук боллур. Ол ижит эппитигэр үөһэттэн айы умсуорудаҕан кими Ньургун Баатыру регулируйдаталлара ыытар батта. Ол ыытан баран биэрэр мала диэн туох дии айы далбар көмнүү. Өлөр хаалар күннэргэр өрөһүтэлээх буоллун диэн айы далбар көмнүүбүн бэлэх туһах биэрэбин диитти. Сразу батыйа да батас да биэрбэт ди. Ону тутан бараларын баран өлөртөө диэбэт эбит. Туох диир эбит. Күнү тула үстэ эргиттэххинэ адьас ыксал тирээтээҕинэ кини батас буолуоҕа диир. Ол ата кини сразу өлөссөрү хайаабат эбит диэн толкуйдаан баран туох диэн баһаардыбыт. Айыы далбар көмнүү диэн миф образ буоллаҕа дии. Олоҥхо диэн буолла оҥоһуллубут тылы мифологическай дии. Онно образ, ол образ символизирует эффективное управление процессами и конфликтными, и мирными, и всякими разными, чтобы нашему маленькому народу сохраниться диэн буолан тахсар эбит сөп. Онтон проверкалааппыт буоллаҕына ол Дьулуруйан Ньургун Баатыр үһэттэн түспүт айыы бухатыыра эйэлээх олоҕу олохтуур, Тугу барта регулировкалыр. Уна була сыабын ситтим дем үйе төннүбэтти. Халгы инин духовный лидер быһытна хикке халат эбиттиана. Оны концепция олону киллер. Онтон бу орто дойдуну характеристикалыылар олоҥхоҕо. Онна мен наһаа чүй дойду уйланан иһэр, уйланан иһэр, тэһигэр тиийэн буллаҕына уолан баранар уулардаах, охтон баранан мастардаах диэн. Эми маны по принципу дуализма противоречие хайаан дааны тугата хуруллар эбит. Айыл биһайылка оҕолоро эбиппит, айылга тойотторо буолбатахпыт. Бу технократическай үйэ хаһан эрэ айылканы туохтуон сөп, ол иһин айылга иһинэн хыдьын диэн олоҥхо этэр эбит дии санаабыт. Амма улууһуттан саха норуотун интириэһин көмүскээн, ути образын эттэххэ, айыы далбар кымньыынан далбаатаан, айылҕаны көмүскээн ылыы холобурдара бааллар духуохтуу диэҥҥэ бу туохха олоҕурбуппут. Философская наука кандидата Василий Васильевич Федоров бу тоҕус улууһу аһатан олорор Амман хачайдаары, кэрдээри гыммыттарын улахан общественнай хамсааһыны таһааран, көмүскээн, Советскай Союз правительствотын уурааҕын, глав спецлес диэн КГБ улахан империятын утары аахсыллар кыахтаах хамсааһыны харысхал эмиэн улахан оруолу ылбыта, көтүттэр биттэрэ диэммит. Онон бу олоҥхо биһини дөрүн-дөрүн итини гынын диир эбит дии санаабыт. Аны үүннээх тэһииннээх тыл үүн тэһиин диэн халыйбакка ортотунан сылдьыы диэн баалаах дии санаабыппыт. Ону этэр эбит диэн. Онтон Якутская сказка олоҥхо диэн аны научнай кинигэтигэр ровно биир толкуйдуур эбит дуу дии санаабыппыт. Онон биһиги билим бөһүббэ биир сүйэ олорор көлүөнэ атаан мөҥгөн эпохатыр стадия төрүктэннибит онно орто оломунан сылдьыахтаахпыт быһыылаах. Күннүк Оростыыр республика делегациятын хастаабыгар киирэн арҕаа фроҥҥа басса сылдьыбыт. Хана анаа бөҕөтүгэр түһэн кэлбит, ол кэлэн баран Илья Егорович Винокуров кинини приемнаабыт, истибит, онтон сөбүлээбиттэр статьята суруй диэбиттэр, ол статьяны кыымҥа бэчээттээбиттэр. Бэчээттээбиттэр уонна ыһыахтыаххайын диэн буолбут. Ону мен били ани далбар кымньынан далбаатаабыт диэбиккэ дылы холгос сүөһүтүн өлөрөн сиэри сылдьар өстөбө кини булугар хэрииһаҕана сылгы өлөрөөрү гыммытын диэбэтэхтэрэ. Вот эти Илья Егорович былааска кэлиитигэр ити тон кэлии дьоннор барбыттара ди. Уонна ЦК-ттан кэлэннэр норуот лидера бу баар эбит диэн Илья Егоровичы первый секретарынан оҥороллор буллаати. Элбэх киһи үлэлээбит, онно мин холобура тус бэйэм ис хоһоонун ырытыыны эрэ сатыыбыт. Ключевой өйдөбүллэр биһиэхэ билигин да актуальнайдар эбит диибит. Киһи аймах тирээн кэлэр иилээни илиҥҥи диэбит курдук конфликттарга норуот быһыытынан тыыннаах хаалыыны олох бэйэтэ биэрэн иһэр эбит дии санаабыппыт. Уступпаа тема ди. Многополярный диэн биһи туруорсубут оннук, онтон глобалистар кеннер однополярный диэн. Ол иһин буолла ити киириитэ барыта туох дии, холобура ити ЛГБТ күөдьүйүүтэ, игин араас дьон кэргэн ылбат буолуулара, оҕоломмот буолуулара, ити барыта олох эрдэттэн маннык оҥоһуллан оҥоһуллан, онон Россия ити просто ыктарыыга киирэн баран инник жаһаннахпыт ди. Ол иһин буллаҕына биһи кыра норуот ылгыбыты холобура этэргэ өлөр хаалар күҥҥэ өрүһүлтэлээх ол ата ылгыбы ити архааны туох онно киирдир бүтэр бүттэ. Өрүһүлтэлээх диэн буллаҕына биһи традиционный бэйэм туохтун илдьэ хүддьиибит. Элбэх баай үлэлэр бааллар. Ньуучча цивилизацията диэн билин наһальбахта этэллэр. Ол кыма ньуучча цивилизацията кэлэн норуоту норуот кынар үөрэхтиир диэн. Онтон Англия цивилизация полный эстеди, полный колонияга ылла, туртааҥҥа дылы колониялар был. Хаҥа бос колонон ол цивилизация суоланнук биһиэнэ буллаҕына бу миссионерскай диэн ньууча киэнин этэллэр да. Ити атаан мөҥүөн диэҥҥэ иккэҥи баран хааллахха тыахтар кэлэллэр ди. Шариковтар. Илигер кыһытыы-хотуу баҕайы хас сахадырааны дьоҥҥо бэстилиэт туттарбыттара буолуо. Оннук дьоннор хайа баҕарар омукка баар буоллахтара. Итиэн эттин демиссионерскайга түбэһэммит биһиги Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн хэтте онтон тахха аҕуонча уһун туску буолбут эбитсэ. Ону холор биһи бэйэбит ыалбытынан холобура эһиди дьиэ кэргэнит икки ийэлээх аҕал икки көлүөнэни государство хотур босхо үрдүк үөрэхтээтилэр. Бары уһаайбалаахпыт, дьиэлээхпит, матасыкыллаахпыт, отодоон олоччолоохпут ини диэбит курдук. Ити эйэлээх олох буола биэрэр элбэх эбит. Ол аата уһун туску диэн буолар эбит. Олоҥхоҕо оннук этиллэ сылдьар. Ону би туску, туску диибит даҕаны дьиҥ ис хоһооно оннук быһыылаахтыы дии санаатым. Биһи наар эйэ дьики. Отугуллаастыаҕын көмүскүһүн биир барар барар. Бэйэбит литератураламмыппыт, бэчээттэммиппит, журналистикаламмыппыт, оскуолаламмыппыт, доруобуйа харыстабылламмыппыт тибиһимуктар. Ол уһун туска кэмигэр 1905 хасылаахата туспа университеттанабы хайыыбыт. Ити уһун туску. Ону көмүскүүр булахпыт. Америка дойдутугар көһөн кэлбит Европа дьоно кэлэн бараннар олохтоох норуоту биһиннары тыбыдан элбэх дьон буолла индеецтэр даҕаны олор буллаана биһи курдук үөрэхтэнэн туспа литератураланан олорбуттара диэн хуох батта кинилэргэ хаччы бээтэн хатаҕалыыллар туспа резервация ол гынан баран ол аата интеллектуальнай өйү хүтэрдилэр даҕаны уже кыыл сүөл курдук онно хаатыйалынан олордоллор буллаа дити норуоту Син биир человеческий зоопарк курдук хайдах эрэ. Онтон биһиэхэ була государственностаах буоламмыт смысл существование баар курдук буолар. Ону ити олоҥхоҕо иһин маннык таһаардаха баар эбит. Олоҥхо диэн киһини иитэр, өйгүн-санааҕын сайыннарар. Олоҥхо киһини уларытар, киһи өйүн-санаатын сытыылыыр, ис мотивациятын хайыыр, аммаччыгыйа сааскы кэмигэр наһаа сырылла сылдьар дии. Микиитэ ортотугар утуйан ыла-ыла түһүү-түһүү сразу бэйэтин ис позицията оҥоһуллан хаалар дии. Ол иһин була дьиҥ бастакыта барыта кулгааҕынан кэлэн киириэхтээх. Үрдээн тиллэн эрэр дии. Холобура 2003 сыллаахха тиээн бастаан ЮНЕСКО барар киинэни оҥорорбутугар онно икки эрэ ийэ олоҥхоһут баар диэн этиллэр этэ. Онно Решетников уонна Томская хотугу хүтэн эрэр диэн ити туруорсуу буолбута. Билигин сүрдээҕин сүрдээҕин улаханнык тэнийэн детсад оҕотугар тиийэ дьэ олоҥхолоон эрэллэр дии. Культурнай үөрүйэх курдук үөдүйэн эрэр. Аҕыйах да буоллар, биирдилээн да буоллар ыҥыран ылан олоҥхолотооччулар бааллар. Уонна то хүрбал таһыллаах күөгэр күнүгэр сылдьан эрэ олох аҕыйах кэм хаалла айарбар диэн олох үлэлиир эйгэтин олоҕун бүтүннүү уларытан политикаттан бараҕын. Ол аҕыйах сылга ынырык элбэҕи оҥорор успейдыыр. Оһуобай киһи. Политикаҥ буллаҕына олоҥхо утары охсор илиибин уунан турабын диэн былыргы кэлбит фольклор көстүүтүн буолуох былыргы билигин соцреализм буолуохтаах диэн рапповистар диэн ити эдэр суруйааччылар оннук бөҕө буола сырыттахтарына дьахайдаах статьяны суруйар дии. Ойуунскай көмүллүбүт ырыата диэн уонна эһии туппатаххыт герострак курдук оттуоххут суоҕа диэн уонна олоҥхону анаан утарылаһан суруйар олох ити политиканы утары. Аныгылыынан эттэххэ ссылкатыгар эмис Тимофейни этэн дьэргэлдьиттэхпинэ диирди. Ону бу суруйаллар эбит. Чээби Илин эҥэр олоҥхотун оскуолата диэн бары билинэллэр эбит. Гаврил Колесов толору олорон көрдөөн дии. Ити дьэргэлдьити. Ону Гаврил Колесов сэбиэскэй үөрэнээччи быһыытынан сайыҥҥы каникулга окко үлэлээбит. Дэриэбинэттэн ыраах. Ходуһаларын бүтэрэн кээспиттэр, ону көҥүллээн дьиэлэри ыыппыттар. Үстүүн Охсоров кэлбит. Киэһэ кулукка олоҥхо буолар үһү диэбиттэр. Истээт да тиийбит, уонна дьон быыһынан киирэн миэстэтин булан олорбут. Уонна тахан хайда хаалаатын кытта ол алыбыга киирэ хаалбытын диэн бэйэтэ кэпсиирин истибитим. Онон буоллаҕына кини бу дьэргэлдьитэн маннык хайыыр ол Нэлэх Михайлаттан саҕаламмыт оскуола. Улуустаспаттар иин буоллар олоҥхоһуттар. Амма туһунан олоҥхотоһуох, Мэҥэ туһун хаха биир олоҥхолоох толорор тугунан хотулар ураты буолуохтара, бүлүүлэр ураты буолуохтара. Сүүрбэһис сыллар бүтүүлэригэр, 30 сыл саҕаланыытыгар олох хокуонунан олоҥхо иһин биир ыһыына таххар. Ону Ньургана Ивановна маннык быһааран биэрбитинэн икки историялаах сценическай уонна дьиннээх бэйэтинэн. Сценическай история этэр буоллаҕа биһи дьоммут эмиэ улахан оруоллаахтар эбит. Күндү Курастыров, Катя Захарова Саха Күөрэгэйэ уонна Устин Нохсоров, Федот Потапов. Бу манна хуруйбут эбит Москва үөрэнээччи. Саха театрын сүрүн источнига бу олоҥхо дии хуруйбут. Сүрүн источнига. Икки источниктаах диир. Нуучча классический театр иһин биир биһи театрбытын үөскэтиспитэ диир, уонна олоҥхо диир. Федот Потапов тулаайах эбит, ийэтэ хоргуйан өлөр, балтын иитиэххэ биэрэн Усмайаҕа илдьэ баран хаалаллар, холгуоска үлэлээн баран. Ханна да барыан кэлиэн билбэккэ сылдьан Бөтүҥҥэ аймахтардаах үһүгүн, онно бар диэн Бөтүҥҥэ кэлбит. Онно кэлэн хэттиһи бүтэрэн баран, киномеханик үөрэҕэр бараары сырыттаҕына, хайа эрэ ыалга үстүүн охсоров кэлбит үһү. Олоҥхолуур үһү диэбиттэрэ бары онно мустубуттар. Онтон олоҥхолоон бүппүтүн кэннэ биир оҕонньор эппит: «Бу Хөдүөт тулаайах хаалла талааннаах буолуон сөптөөх. Бу уолу киһи хара оҥорорго көмөлөс илдьэ бар» диэбит. Ол сөтүүн илдьэ барбыт эбит. Уонна бэйэтигэр олордон, киллэрэн театр студиятыгар үөрэттэрэн, дьэ хибэстээх дьонно бэйэлэрин булсан көрсөн иһэллэр эбит. Хилбэттэн тахха театр халайдаҕа дии, Үстүүн Охсооров. Репрессияламмытын кэннэ Ньурба театрыгар директорынан ыыта сылдьыбыттар биир сыл Үстүүн Охсоорову. Онно баран хатаан үлэлээбэтэх. Хайыга ытымныйбыта, иһэллигэ көбөн игин биир сыл буоламмыт төннүбүт. Ол гынан бачча кэлэн баран Бүлүү өҥөр үктэнэн бараммын кыл уолугар барабын дии хора ыыппыт уонна дьиэтигэр тиийбит. Уонна бэйэ-бэйэлэрин тургутуһан түүнүн хас эмэ түүнү быһа олоҥхолооптор оһуохайдаабыттар уонна илиилэр бэйэ-бэйэлэрин тургутуһан бараннар илии тутуспуттар. Анараа киһи эппит: «Мин дойдубар олоҥхоһуппун диэбитим да, олоҥхоһут эн эбиккин» диэбит. Үстүүн охсороп буолла. «Дойдубар иһийбэр эмиэ оһуохайдыыбын дии саныыр этим да, пахай баһыйтарар эбиппин, дьиннээх оһуохай диэтэн үҥкүүһүт эн сылдьар эбиккин» диэбит. Устин Охсоров Марк Николаевич Жирков Генрих Литинскайга консультанын сылдьан, ити сүрүн партиялар туохтарын ыллаан биэрбит. Оннооҕор православнай итэҕэлгэ дьон дууһатыгар иин тиийэхтэрин наһаа баҕардахтарына службаны ыллыыллар дьэ. Онон ырыа диэн буолааны первоначально концертный номер курдук буолбатах туора эмиэ явление баалаах. Ото Екатерина Иванова ханныгы? Төрөөбүт сирэ Сулҕаччы гынан баран, онно бэрт кыратык олорбут, үксэ бөтүк. Кини буолла ол Чээби оскуолатын киһитэ буотах, бэйэтэ туспа буочардаах, хотоон туспа сылдьыбыт. Күндүк Урастыырап, Гаврил Колесов, Устин Нохсоров, ити бары Чээби маньератын оскуолатын дьонноро уонна атын улуус дьонноро эмиэ суруйбуттар. Бу дьоннор чыыс да бары көмүстээх тайхаа Өлүөхүмэҕэ бара сылдьыбыттар. Онно барбатаххына, оччотооҕу кэмҥэ ханна эрэ сылдьыбатах курдук. Аанньаах хочотун, Аанньаахха чыыста бара сылдьыбыттар. Бу Чээби онно бара сылдьыбыт. Ольга Иванова абаҕата ол Эдуард Алексеевка ойуун кырыытын көрдөрбүт Михаил Суйбаны баран хайаан да олоҥхолоон онно тэбистэн алтыһан кэлэр. Эдуард Алексеев манна кэлэ дибитэ да. Ольга Иванова аккаастыырын үрдүнэн Ольганан көрдөһүннэрэн ойуун тугун устубуттар эбит. Олоҥхолуурун таһынан кутуруксуттуур эбит. Ол Михаил Суйбанов диэн. Петр Никифорович Попов кэлэн Катерина Иванованы устарды кырдьаҕас кэргэннээх. Ону олох мас-таас курдук үнтү аккаастаан испит. Ону ол кэргэнигэр үҥсэн иннин ылбыттар. Инньэ гына хаста күн олоҥхолоппут. Бэйэм омук тыла үөрэхтээх эрээри искусствоведение диэн предмет үөрэтэллэр этэ. Ону Николай Николаевич Карпов диэн Аҕа дойду сэриитин ветерана диэн буолбатах, ветеран Второй мировой войны диэн удостоверениелаах. Хэтте омук тылын билэр, Европаны олох сатыы сылдьыбыт наһаа үчүгэй преподаватель баар этэ. Сахаларын наһаа убаастыыр этэ олох. Саха олоҥхотун, саха фольклорун. Онтукам хайда эрэ билиим бахасымыт сүүрбэ 30 сыл буолан баран ытыктыр, проявляйся буолан кэлэр. Ол ханна Хашимиҥҥа да? Ол но театр курдук олох декорацията да туга да суох, биир киһи олоҥхолуу олорор, ону туох да суох, бары ким сытар, ким олорор, туох кулгаахпытын наһаан чөлбөтөн айа суол иһигэр киирэбит. Билиҥҥи нэһилиэнньэ дьон онну гыныан дуо диир. Ону ыарахан буолара буолуо диэн. Онто ол Ноо диэн театр буоллаҕына, олох хайдах этэй да онтукатын тутуһар эбит этэ, ону билбэт киһиэхэ скучно этэ гынан мин олох из уважения до конца олорбуппут. Аны биһи ыһыахпыт аһыллыытыгар буоллаҕына содержание киирэхэтин онон эппиттэрэ. Чэ ол концепция киириэҕэ билин аныгы киһи бырааһынньык курдук ону зрелищно хин биир кыайа туттахпытына эрэ дьону тардыахпыт диэбиттэр. Аны мин мөккүөр буолан олоҥхо диэн цирковой представление буолбатах, акробатика буолбатах. Олох муударас ис хоһоон диэтэх. Оччо наһаа научнай, наһаа скучнай буолуоҕа диэннэр оттон мин мөккүөрүм кайтардаам дии. Ити баҕар олоххо киириэ дии. Тоҕо диэтэххэ алгыс олох алгыс курдук барар. Бастаан оттон туора шоу курдук этэ дии. Маны көннөрү кэпсэтиини иһиттэххинэ этэллэр. Тыы таһаамай главное алгыһы буолла дии. Хайдах быйылгы дьыллаахха алгыспын ылар буоллаҕым дии диэн кэпсэтэр буолбуттар дии. Туймаада ыһыаҕар мин иккитэ сылдьыбытым онно эмиэ алгыһын иһин наһаа сөбүлээбитим. Ити өссө Афанасьев Николай Егорович диэн кинигэни Таатта Баайаҕатын Чөркөөҕүн курдук Илин Эҥэргэ Дьокуускай, Хотугу улууска Верхоянскай, Бүлүүгэ Бүлүү куоратын курдук нуучча просветительствотын киинэ буола сылдьыбыттар бу Солобуда диэн киллэрбиппит. Ону бу Николай Егорович Афанасьев буоллаҕына Тааттаҕа ссылкаҕа кэлбит Ионов Владислав Михайловичтыын саха бастакы массовай букварын оҥорбут. Новгородов Семен Андреевич Санкт-Петербург университетыгар улахан курс бүтэрээри сылдьар студена дипломнай үлэтин тематын талбыт транскрипция диэн эбит. Онтон кинилэр хабыдыаларынан хайыннаран-хайыннаран саха алфавита диэн темаҕа көһөр. Биһиги кыттыгастаахпыт диэн, биһиги просветительство Чаага этибит диэн уонна буоллаҕына саха маассабай бастакы букварын оҥорор коллективнай үлэҕэ биһи дьоммут бу үөрэҕин бүтэрэн баран бу Солобудаҕа баар Преображенскай таҥара дьиэтин церковно-приходской школатын бүтэрбит уонна параллельно Короленко частнай школатыгар үөрэммит. Уонна Семен Андреевич Донской второй диэн үөрэх наркомун холбуйааччыта. Хахалыы хаһыат бөҕөтүн Таассыбыт киһи хайаан да сахалыы аҕыйах страница сахалыы статья баар буоларын ситиһэр эбит. Барыта холбоон сахаларга, эбээннэргэ, чукчаларга, долганнарга анаан 28 наименование букубаар, ааҕар кинигэ, грамматическая таблица, атын да таблицалар, нуучча тылын учебнигын, хрестоматиятын оҥорбут киһи. Хам интэриэһинэй диэн буквардарын оҥорон бараннар бэчээттээри үп көрдөспүттэригэр аан бастаан туох церковное сообщество өйөөбүт үс уну ыраахтааҕы правительствота земство мунньаҕар көрөннөр ыраахтааҕы правительствоттан үс тыһынча оччотооҕу хоккуобай үбүлээһини көрдөрбүттэр. 1917 сыллаахха таһааттараллар бастакытын. Массовай. Ага, массовай. Методист кини. Нуучча тылын переводтаабакка эрэ үөрэтиэххэ наада диэн билин да актуальнай методиканы аан бастаан киллэрбиккин. Ону маны таһынан буллан Марк Андреевич Натансон диэн народоволец киһи кэлэн Абаҕаҕа эмиэ чааһынай оскуола аспыт. Эн миссионерскай диэбиккэр ити өйдөөн кэллим үһү. Просветительство идея быһыытынан Англияҕа үөскүүр диир Джон Лок. Онтон Ла-Маншы туоран Францияҕа кэлэр. Ол кэмҥэ Улуу Французская революция буолар. Оны кыратык уларыйан церковный догмат наһаа күүстээх киһи диэн свободный буолуохтаах диэн свобода, равенство, братство диэн лозунг үөскүүр дии. Ол гынан баран кинилэргэ биһи курдук элбэх кыра норуот суох буолан иһин би бэйэлэрин эрэннилэрин көрөллөр буллаа дии. Онтон Россия кэлэр ол мысль. Россия кэлэр даҕаны элбэх омуктаах империя буолар онно ол нуучча просветителлэрэ байытаннар бу кин Короленко эҥин курдук дьоннор кыра омукта бэйэлэрин тылларынан үөрэниэхтээхтэр, буквардаах буолуохтаахтар, тыллара-өстөрө хайдыахтаах, хаһыаттаах, сурунааллаах буолуохтаахтар дии. Ол миссионерскай дьиэни хэбискэй былаас халгаап быһылаах дии. Короленко хас сыллардаахха манна олор? Кини 1885 сыллаахха кэлбит. 84 сыллаахха төннүбүт. Бу Татьяна Андреевна диэн просветитель ити үөрэхтээх баа дьахталлар бааллар дии. Ол олору кытта урсаллар эбит. Аны ол бастакы массовай буквар черновой курдук рабочий варианын Владислав Михайлович суруйан бэлэмнээбит эбит. Ссылкатын срога толон дойдулаах хаалар. Ону этэр итиннээн кими бул диэн Новгородов диэн устудияны ону кытта хайааммыт уонна рукописки миэхэ ыыт букварда оҥоруоххайын диэбит эбит. Ону иһин бин учулар оруоллаахтар хатахта медиа кыан суох. Эн этэр ити миссионерскай туохтара просветительствоны черестээн биһиэхэ кэлэн биһини үөрэхтээх оҥорбут диэн. Биһи хайдах да мэдиспэт буоллахпыт дии. Нар өлөрүү сүтэрии, нар тутуу хабыы ортотугар айыы далбар кымньынан далбаатыыр дьоннор баар буолан иһэллэр эбит. Ону народосбережение диэн импульс тахсан кэмнэрдээх эбит диэммин ити элбэх паатык токкуйдаан бараммытаартым. Ол иһин тыыннаахпыт баарбыт.